Ti Masakbayan. Ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti umuna a paset ti serietayo ita a lawas a napauluan, Maikari, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Nalidayka manen a nakakita kada William ken Vina a nagkuyog, balasangko. Wen ngarud, Nang. Apay ngata a masaksaktanak no makitak ida nga agkuyog? Awatem ti situasion, nga isuda ti naikari iti tunggal maysa, balasangko. Wen met, Nang. Ngem, kasla ket maigaggagara a makitak ida nga agkuyog. Naragsak ni Vina no makitak ida. Nakakitaam kadakuada aya? Iti maysa a parke, Nang. Diak man ammo. Manipud nangan idi ni William ditoy kantin, diak malipatan ti langana. Idi kuan, inasitgan ni Vina a kasla isu payen ti nangarem ken ni William. Ay, ikagumaam a punasen dayta a riknam ken ni William, anakko. Ikagumaak, Nang. Saan kadi nga umadanin ti pannakaidestinoyo idiay sabali nga isla, anak? Wen, Mami. Madanaganak no sinonto ti kaduayo ditoy balay inton maibaonkami iti gubatan iti sabali nga isla. Agad-adal met dagiti kakasinsinmo. Saanda a makaumay ditoy balay. Padasek ti agdamag dita no asino ti mayat a mangkadua kadakayo ditoy balay, Mami. Sige man ngarud, anak. Uray ikkakton iti kuartana. Basta tulongannak nga agdalus ditoy balay. Ken saanko met nga ibilang a katulong. Nasaysayaat met laeng koma no kabagiantayo ti kaduayo ditoy, Mami. Wen ngarud. Wen gayam. Mabayagkayo ngata idiay papananyo, anak? Depende iti situasion. No addakamin idiay, saankami a basta makaawid. Sa pay adda nagkuna a dead spot kano iti papananmi nga area. Awan signal. Damagko a mapan kano gayam dagiti soldado idiay ayan ti gubatan. Isu kano met ti imbaga ti opisialda, Tatang. Nasken nga agkalaysakayo pay sakbay a mapan. Amangan no adda makitana idiay a sabali a babai ket sukatannaka. Dayta ti ibagakto ken ni William, Nanang. Ibagak nga agkalaysakamin sakbay a mapan idiay gubatan. Rumbeng laeng. Kasano no adda mapasamak kenkuana idiay? Makigubat ti papananda idiay. Ay, wen a. Ania ngay ti maalam no kas pangarigan adda mapasamak kenkuana idiay? Ngem no agkallaysakayo, adu ti pribilehio a maalam, ta asawanaka ket ngarud. Dakkel ti maala ti asawa ti soldado no adda mapasamak kenkuana idiay gubatan. Allukoyek nga agkallaysakami sakbay a mapan, Tatang. Sayang ti pensionek koma no adda mapasamak kenkuana idiay. Ay, wen a, anak. Masapul nga aramatem met ti utekmo tapno saankanto nga agrigat. Dakkel ti sueldo ni William, ta maysan nga opisial. Kiddawek a saanmo pay nga ikallaysa ni Vina sakbay a mapanta idiay gubatan, bro. Apay kadi, bro? Saanmo kadi a kursunada ni Vina a para kaniak? Kaarrubak idi da Vina. Adda dagiti banag a kayatko a maammuam sakbay nga ikallaysam. Addan sa ket ammom maipapan iti pamiliana a, bro. Sa maysa, saanmo pay unay nga am-ammo dagiti dadakkelna. Sabagay, maymayat sa nga agpayso no itantanmi pay ti planomi nga agkasar. Wen a, uray ibagam kenkuana nga inton agsublitayo, sakayo agkallaysa. Uray met ketdi ni Mami, dina pay nakita ni Vina. Saanko ngamin nga impasiar pay ni Vina idiay balay. Isu a maymayat no ammuem pay amin dagiti maipapan kenkuana. Nagkitakayo laeng idi naidestinotayo iti apagbiit iti asideg ti pagadalanda. Oh, Cherry, sika kadi dayta? Asinoka kadi itayen, Manong? Kasla. Dimo kunaen nga agkabawkan. Ubingka pay. Malagipkon. Manong Ronnie? Kunakon a no talaga a dinakon malagip. Simmabalika met ngamin, Manong. Sa, maysaka a soldado? Nakaunipormeka iti uniporme ti soldado. Wen. Ay na. Balasitanka laeng idi pimmanawak iti lugartayo. Ita, addaka met ditoy siudad. Pimmanawkami met iti siudad a lugartayo idi natay ni Tatang. Idi kuan, immaliskami manen ditoy nakasarakan ni Nanang iti trabahona. Kasta gayam. Ania ngay ti trabahona? Agluto ken aglako iti maysa a kantin iti asideg ti pagadalan. Ngem, agurayka. Iti kasta nga itsuram, adda siguron putotmo, Manong. Ha? Ania a putot? Sika met. Awan pay asawak. Awan pay, Manong? Nagsingpetka no awan pay. Ket no ti soldado kano ket babaero. Ah? Saan met a. Nasingpet toy manongmo. Malagipyo kadi pay ti anak ti kasinsinyo a ni Ronnie, Nang? Ti kadi anak ni Insancion ti dakdakamatem? Wen, Nang. Nagsabatkami idiay tiendaan. Maysa met gayam a soldado. Kasano ti pannakaammom a maysa a soldado? Nakauniporme idi nagsabatkami, Nang. Dakkel ti nagbaliwanna. Diak pay nabigbig no dinak kinasao. Manipud napanda iti lugar ti amada, ay, diakon nakitkita ida nga agina. Dakkel ti nagbaliwanna, Nang. Awisek koma nga umay ditoy kantin. Ngem agdardarasda, ta adda kano papananda kadagiti kakaduana. Addanto latta panagkitami iti daydiay nga ubing. Masiguradok a saanyonto met a mabigbig, Nang. Dakkel a talaga ti nagbaliwanna. Oh, nakaisemka met a sumungad, bro. Ah? Baninsa dayta na. Agmaymaysaka nga umis-isem. Maragsakanak laeng, ta nasabatko ti kabagiak a nabayag a diak nakitkita. Agasem, imbagana ketdin nga amangan no addan putotko. Ay, dayta ketdi a. No adda nga agpayso putotmo iti ruar, bro. Ha? Sika met, bro. Kasano koma ngay nga adda putotko ket no nagsingpetak? Ah, nasingpetka aya? Kaam-ammok a. Dika man met, bro. Agpadakayo laeng iti kapidduak a ni Cherry. Cherry kadi ti nagan ti nangibaga nga adda putotmo? Wen, nasingpet daydiay a kapidduak. Nagasat ti makatumpong kenkuana. Nasingpet kunam a, ta kapidduam ket ngarud. Saan man. Basta, nasingpet daydiay. Saan a bale, iyam-ammokto kenka. Sisa, kuartam man dita. Adda pagnami kadagiti kakaduak. Ngem awan kuartak. Ay, no iti pallutan manen ti papananyo, sigurado manen nga itayab ti manok ti kakaisuna a maiggamam a kuarta. Dika man mangbuisit. Dikami pay la nakadandanon iti papananmi, agsaoka iti kasta. Ania nga itayab? Ay, saan ketdin. Diay kakaisuna a naglakuak iti natnateng, linibasmo nga innala. Mangtedka wenno saan? Ha! Pagpuonak laeng iti nateng nga ilakok ti nabati. Ania ngay ti pagganansiaak no alaem ti nabati? Ala, mangiruarka ketdin. Sige, ta innak agpellais. Ay, pimmanaw ketdin. Ay, kartingak met ti pumanaw. Innak aggatang iti nateng nga isursurko. Ay, alaenna manen ti puonak. Sisa! Ayanmon! Ayan ta ibagbagak! Sisa! Ayanmo! Apay kadi, Tatang? Nay. Aw-awaganyo ni Nanang ket pimmanaw metten. Napan naggatang iti isursurna a nateng iti kabalbalayan. Ay, sinalbag daydiay nga inam. Kunak nga ikkanak iti kuarta a pagpuonak ta mapanak makipallot. Naibagana itay kaniak a bassit kano ti kuartana, ta innalayo kano ti dadduma. Salbag daydiay a babai, a. Oy, Bina, Makiasawaka man ketdin iti kaayan-ayatmo a soldado tapno maikkannak met iti kuarta. No itednanto kaniak ti sueldona, mapadasak met ti makaiggem iti nawadwad bassit a kuarta. Isu ngarud nga agawaam ti aggunay. Dagdagem nga agkasarkayon. Dinak met siguro imutan no addanton kuartam. Kaano ta kadi nga agkallaysa? Amangan no inton mapanka iti papananyo, ket isukatnak iti babai idiay. Gubatan ti papananmi. Saan a mapan agbirok iti babai ti papanak idiay. Adda latta met babbai idiay, a. Madanaganak, William. Vina, kiddawek koma ti naan-anay a panagtalekmo kaniak. Saanak nga agbirok iti babai, kunakto met. Ikarim a siak laeng? Ikarik, sika laeng ti babai iti biagko. Kastaka koma met kaniak. Kiddawek kadi ti panangikallaysam kaniak no saanka nga ay-ayaten? Ay-ayatenka unay, William. Ay-ayatenka met unay. Kayatko nga isaganaan ti panagkallaysata. Kayatko a nasayaat ti masakbayan ti bangonenta a pamilia. Addan sa met order manipud headquarters nga ipapantayo idiay gubatan, bro. Inton umay a lawas kano, bro. Agsaganatayon. Ta no ibagada a mapantayon, intayon idiay airport. Ay, wen a. Wen gayam. Diay damdamagem, no adda kabagiak nga agyan idiay balayyo, pasensiakan. Awan ti makitak. Padasek man gayam nga ibaga ken ni Vina no kayatna ti mangkadkadua ken ni Mami idiay balaymi bayat ti kaawanko. Impasiarmo kadi ni Vina idiay balayyo? Saan pay. Adda meeting place mi no agkitakami. Kasta gayam. Ket namin-anoka met a napan idiay balayda? Namin-anon. Ngem diak maranaan dagiti dadakkelna, ta kanayonda met nga awan. Nagkita kadin da Vina ken Mamim? Saan pay, bro. Mayat kadin ti soldado nga agkallaysakayon? Isaganaanna kano pay ti para iti kallaysa ken ti nasayaat a masakbayan ti bangonenna a pamilia, Tang. Ania? Nagbayagen ngay? Kaanonaka nga ikkan ngay iti kuarta no kasta ti imbagana? Narigat met no pilitek. Ta kunana nga ikkak kano iti naan-anay a panagtalek. Hay, nagginad met dayta a soldado. Ti koma soldado ket naalibtak nga aggunggunay. Saan a kasta a nagginad. He, suronkon? Imbagana met nga apaman a sumangpetda, ket isu ti panagkallaysami. Kasano no dina malasatan dagiti bala no makigubat? Ania? Nadagsen ti riknak a pumanaw no awan kaduayo ditoy balay, Mami. Imbag pay idi, ta asideg laeng ti headquarters mi. Mabalinko ti kanayon a mangpasiar kadakayo ditoy. Narigat met no basta mangalaka dita ti saanta unay nga am-ammo, anak. Amangan no pagaramidannak iti madi. Sabagay, adda kalinteganyo, Mami. Ania ngata ti aramidentayo? No awan ti makitam, saan a bali nga agmaymaysaakon. Kabaelak met, anakko. Adda napanunotko. No mayatkayo, ken no mayat ti tao a napanunotko a kaduayo. Ania kadi dayta, anakko? Ken asino ti napanunotmo a kaduak ditoy? Padasek a kasarita ni Vina, ta isu ti kaduayo ditoy balay, Mami. Vina, kunam, anak? Ti kaayan-ayatmo? Wen, Mami. Isu ti napanunotko a kaduayo ditoy balay bayat ti kaawanko. Adda kadi nakasaritam a kadua ni Mamim no pumanawka? Kasaritak ni Vina no kayatna nga isu pay laeng ti kadua ni Mami inton awanak, bro. Ket mayat ni Mamim a ni Vina ti kaduana? Saan pay a nakadesision. Panunotenna kano pay. Mayat ngata dayta a napanunotmo, bro? Saan met siguro a pagaramidan ni Vina iti dakes ni Mami. Kasta met ni Mami. Dina met pagaramidan ni Vina iti dakes. Ay, kasla madi, bro. No siak, ket kasla saanak nga umannugot. Ngem, adda kadakayo dayta, bro. Nakaikeddengkayo kadin, Mami? Wen, anak, Ngem iti maysa a kondision. Ania dayta a kondision? Kayatko a makilatis no maikari met laeng kenka ti kaayan-ayatmo. Kasano ti panangkilatisyo? Saanmo nga ibagbaga ken ni Vina a siak ti inam. Ibagam a kabagiannak, ket caretakerak laeng ditoy. Saankayo a maawatan, a? Apay koma nga ibagak a caretakerkayo? Dayta ti kayatko, anak. Ket babaen iti kasta a maaramid, maammoak no maikari ni Vina kenka. Vina, kayatko nga inton mapanak iti sabali a pagilian, agyanka koma idiay balay. Ha? Agyanak idiay balayyo? Idinto ta awanka met idiay? Adda met ti caretaker a kaduam idiay. Sika ti mangkita iti balay ken ti caretaker. Paw-itanka iti allowance mo iti binulan, kabayatan ti kaaddam iti balayko. Adda ngamin napanan ni Mami. Agkatunosanto ngata dagiti dua. Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan Maikari, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, tapno maammoan ti ina ni William no maikari ni Vina iti anakna, kiniddawna ken ni William nga agpammarang daytoy kas caretaker no mapan ni Vina idiay balayda. Iti sabali a bangir, agayat iti nalimed ni Cherry ken ni William. Iti maysa nga aldaw, kinasarita ni William ni Vina. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan Maikari, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Ha? Agyanak idiay balayyo? Idinto ta awanka met idiay? Adda met ti caretaker a kaduam idiay. Sika ti mangkita iti balay ken ti caretaker. Paw-itanka iti allowance mo iti binulan, kabayatan ti kaaddam iti balayko. Adda ngamin napanan ni Mami. Ipaw-itannak iti allowance, kunam? Wen, agdesisionkan. Ta dandanikamin mapan iti abroad nga ayan ti gubat. Ha? Sige. Umannugotak nga agyan idiay balayyo, kabayatan nga awanka. Ngem inton sumangpetka, agkallaysatan. Agyamanak. Ala, inka ngarud isagana ti kayatmo nga itugot iti papanmo idiay balay. Ta sukonenka inton malem. Itulodnak pay idiay balaymi, a. Pasensiaan, ngem inawagannak ti nangato nga opisial. Nairana ngamin a nakita kadaytoy dalanko nga agturong idiay. Umaynak ngarud sukonen inton malem, ha? Nakarubbuatkayo met, Tatang. Papananyo kadi manen? Apay a damagem, adda kadi maitedmo kaniak a kuarta? Diak pay naawat ti kuna ni William nga allowance. Adda kadi pakitangdananyo ta pumanawkayo manen? Innak ngarud agbirok, bareng adda pakiekstraan kadagiti kakaduak. Ania diay kunam? Allowance, kunam sa met. Imbaga ni William nga inton makapan idiay abroad, siak kano ti mangkita iti balayna. Paw-itannak kano iti allowance ko, Tatang. Ayan aya ti balayda? Nakapankan idiay? Saan pay, Tatang. Ngem, agawatakto iti kuarta apaman nga agyanak idiay balayna. Ay, nagsayaaten ngay. Agparanodka met a no agawatka. Mangisaganaak kano iti gamitko, ta umaynak sukonen ditoy balay inton malem. Innak sukonen ni Vina, Mami. Addan kaduayo ditoy inton malem. Tay kunakon, agpammarangka a saan a siak ti inam, Tapno maammuak no maikarikan ken ni Vina wenno saan. Para agkunak ket maikari, Mami. Saankay nga agdanag maipapan kenkuana? Adda nagtulaganta, saan kadi, anak? Tungpalem ti tulagan no dimo kayat nga ibabawik. Ha? Wen man laengen, Apo Caretaker, matungpal ti bilinyo. Pagpiliemto latta no sumangpet no ania ti kayatna a pagyanan a kuarto. Wen, Apo Caretaker. Nasayaat unay, Sir Soldado, ta nagkinnaawatanta. Ania ti kunam, bro? Sukonem ni Vina ta ipanmo idiay balayyo? Immannugot kadi ni mamim? Wen, iti maysa a kondision. Ha? Ania dayta a kondision? Pagparangek kano a caretaker ni Mami idiay bukodmi a balay. Ay, saanko a matukod no ania ti kayat ni mamim a mapasamak. Ta apay a kayatna nga agpammarang a kas caretaker? Pinagustoak laeng ni Mami tapno saanak nga agdandanag no agmaymaysanton idiay balay. No mapanka idiay balay da Vina, mapanak man met ngarud idiay ayan ti kantin da Cherry. Ammom ti ayan ti kantinda? Wen, asideg kano iti pagadalan. Adda nga agpayso kantin iti asideg ti pagadalan. Naibaonak la minsan iti daydiay a banda. Amangan no nangnanganak pay ketdin iti nasao a kantin. Manong Ronnie, nasurotam ti imbagak nga ayan ti kantinmi ken ni Nanang. Mayat met gayam ti ayan ti kantinyo. Bumaknangkayo, ta adu ti estudiante nga umay mangan ditoy. Nanang! Adda ditoy ni Manong Ronnie! Ay, umayen, anak. Ay, sika kadin dayta, Barok? Agpayso ti kuna ni Cherry a nagbaliw ti langam. Ad-adda a timmaer, saan kadi, Auntie? Wen, tapno dimo met kuna. Ket, kumustakan ngay, Barok? Ay, nabayag a saanka a nakitkita. Isu ngarud nga umayak agpakita, Auntie. Ay, mayat siguro ti sasaadem a kas maysa a soldado, Barok. Mayat a madi, Auntie. Umayko ibaga, a dandanikamin mapan idiay ayan ti pagilian nga aggugubat. Ha? Maibaonkami idiay, Auntie. Ay, ay. Iipandakayo idiay pagilian nga aggugubat? Saan kadi a mabalin nga agkitakitkayo? Ta bala met ti inkay sarangten idiay. Saan met ketdi a dakami ti maisango iti pinnaltogan, Auntie. Ngem adu ti mabalinmi a maitulong idiay. Ay. Ay, ay, Dios Ama nangngaasi. Ay, kasla inkay agsebba ken patay no kasta. Mano kano ti ipaw-it ni William kenka no agbantayka idiay balayda? Saanna met nga imbaga, Nang. Naunaak met ngamin ti nagbain. Diakon dinamag. Ita pay laeng, maibagak a nagasatka ta nakatumpongka iti soldado, anakko. Isu ngarud nga inkagumaak ti nangyasideg iti bagbagik kenkuana. Kasta, anakko. Usarem ti utekmo. Ay, kitaennak a diak inusar ti utekko. Ay, agrigrigatak ita iti denna ni tatangmo. Puso ti inusarko, saan ket nga utek. Agbabawikayo kadi a nakiasawa ken ni Tatang, Nanang? Ay, depdeppaek ti panagbabawik. No kasla koma kawes a mabalin a sukatan, aniaman nga oras ket inaramidkon. Ha? Unay daytan, Nanang? Kas makitam met. Ania ngay koma ti pakairanudak kenkuana? Ay, kasla siak ti mangbibiag kenkuana, ta ad-adu met nga agballog ti obrana. Adda pay bisiona. Nakasaganaka kadin, Vina? Mapanta kadin? Saanka kadin nga umuneg ditoy balay, William? Saanen. Immannugot kadi dagiti dadakkelmo nga umayka agbantay idiay balay bayat ti kaawanko? Apay koma a dida umannugot? Ket kunam met nga ipaw-itannakto iti allowance-ko. Nasayaat ngarud no kasta. Mapanta ngaruden. Adda kadi idiay balayyo ti kunam a caretaker-yo? Adda. Imbag la a kadkaduam idiay no awanak. Ammona kadi a mapanak met idiay balayyo? Ammona. Ta inyumanko kenkuana sakbay nga imbagak kenka. Balasang kadi pay diay kunam a caretaker? Ha? Maysa a balo. Ne, apay nga isu ti pagsaritaanta? Inta ketdi lumuganen ta mapantan. Nakadanontan. Ala, dumsaagtan. Siakon ti mangawit iti bagmo. Nagdakkel met gayam ti balayyo. Ay na, naggasatakon no balaykonto met daytoy. Apay a naikulengka? Adda kadi parikut? Ah? Awan, William. O sige, inta ngaruden. Adda ni Nanang a caretaker dita uneg. Nanang ti awagmo iti caretakeryo? Dagas kadi? Alangan nga awagak lattan iti naganna. Nabayag kadin dayta a caretakeryo? Ubingak pay idi, isun ti yayak. Isu ti nangpadakkel kaniak. Ne, addakayo met gayamen, sir. Mangisaganaak iti meriendayo. Agyamanak unay, Nanang. Nagpintasen ti uneg ti balayda. Madlaw a baknangda. Oh. Balaykonto met daytoy a balay. Inta pay idiay kusina. Tapno saanen nga ayeg ni Nanang ditoy ti merienda. Kaasi met. Ah? Sige. Oh, kasla reyna ti biagko ditoy. Adda pay mangisagana iti merienda. Nagmayaten a biag. Apay a kanayonka a maikuleng? Kasla adda ibagbagam? Ah? Ay, kua, raemek laeng met ti uneg ti balayyo. Nagpipintas dagiti paintings kadagiti diding. Magustuak a kitaen. Agyamanak ta magustuam dagiti paintings a pili ni Mami. Isu ti nanggatang kadagita. Naisem met gayam iti paintings. Saan kadi a nangina dagita a paintings? Ammok man ken ni Mami. Adda natimpla a juice ditoy, sir. No kayatyo met ti soft drinks, adda met. Komporme no ania ti kayatyo. Sumangokayo metten, Nanang. Aggigiddantayo nga agmerienda. Ay, kalkalpasko laeng a nagmerienda, sakbay a simmangpetkayo, sir. Agtugawak laeng ditoy asideg. Makaammokayo ngarud no nalpaskayon a kunayo. Ay, sige laeng, sir. Agmeriendakayo. Addaak laeng ditoy no adda pay masapulyo. Agyamankami, Nanang. Innak isuro ti pagpiliam a kuarto. Agpiliak, kunam? Komporme latta ditan. Saan a mabalin a komporme lattan. Inka agpili, ta ikabilko ti bagmo iti mapilim a kuarto. Sige, mapanta man laengen. Intan, tapno mabalinmo ti aginana kalpasan a makapilika. Inta ngaruden. Ay, kasla nabannogak. Kayatkon ti aginana. Husto ket ti atapko a kayatmo ti aginana. Pinanawanna lattan ti nagmeriendaanda. Madlaw a kasla mabisin, isu nga adu ti kinnanna. Innak man la idalimaneken ti plato kada baso nga inusarda. Nadlawko a rawet ken sadut dayta a babai. Rumbeng koma nga intarimaanna pay ti nangananda sakbay a pinanawanna. Ay, saan sa met a nasayaat ti napili ti anakko. Innak man la itarimaanen. Imbes nga adda katulongko ditoy, saan met, ta nanayonan la ket ngarud ti trabahok. Dagita tallo a kuarto ti pagpiliam. Lukatam lattan dagita, ta agpilika. Adda bassit aramidek iti kuartok. Agsubliakto met laeng. O, sige. Ay, lukatak man daytoy a kuarto. Ta kitaek ti unegna. Nalawa ken napintas. Dakkel ti katre, ken dakkel met ti aparador. Nagmayaten daytoy. Isun ti piliek. Arig nalawlawa ngem ti salas ti bassit a balaymi. Dayta kadi a kuarto ti napilim? Iyunegko kadin dita ti bagmo? Wen, William, napintas daytoy a kuarto. Magustuak la unay. Inton makapan ni William idiay abroad, mapanak man met pumasiar idiay balayda William. Kitaek man ti balayda. Ay, uray siak. Mapanakto met a. Kayatko a makita ti balay ti agbalin a manugangta a soldado. Adda siguro pakairanudan idiay balay ni William. Kas koma iti ania? Apay koma nga ibagak ngay, imbes a siak ti nakapanunot, sika ti mairanaw iti napanunotko. Ah, diak man ammo kenka. Dayta la bagbagim ti pampanunotem. Mapankamin idiay airport. Agannadkayo ditoy, ha? Saanmo a liplipatan ti binulan nga allowance-ko, ha? Ipaw-itmo a dagus. Dika madanagan. Paw-itanka a dagus. Ngem kabayatan a diak pay makaipaw-it, alaem pay daytoy. Uray bassit pay a gatad. Ah? Ay na, agyamanak unay, William. Addan kuarta. Ala ngaruden. Mapanakon idiay pagparadaan ti military truck a paglugananmi a mapan idiay airport. Sige ngarud. Saanmo a liplipatan ti kuartak, wen? Diay laeng ipaw-itmo ti namnamaek. Maysa pay nga oras, sakbay nga agrubbuat ti military truck a mangitulod kadatayo idiay airport. Ania ti planom nga aramiden iti las-ud ti maysa nga oras, bro? Mabalin kadi a kaduannak, ta mapanta bassit iti kantin ti kapiduak? Ha? Sabagay, asideg met ketdi ditoy ti kantin, saan kadi? Wen, darasenta, tapno makasublita met la a dagus, sakbay a mapan ti pagluganantayo. Sige, mapanta ngaruden iti kantin nga ibagbagam. Agyamanak, bro. Manong Ronnie, imbag ta immayka manen. Adda kaduam, Manong? Ti nagtara a soldado, ni William. Ah, kua, ading. Umayko la ibaga nga inton madamdama, agrubbuaten ti military truck a paglugananmi a mapan idiay airport. Agkuyogkayo a mapan idiay abroad, Manong? Wen. Ikarkararagko a sapay koma ta napiakayonto amin nga agkakadua a mapan idiay, Manong. Mailisikayo koma iti aniaman a peggad. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan Maikari, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, iti panagkikita da Ronnie, Nana Ella ken Cherry, naragsak dagitoy. Ngem idi imbaga ni Ronnie a maibaonda idiay pagilian nga aggugubat, nagdanag dagiti agina. Kabayatan ti panagsagsagana dagiti soldado, napan pay da William ken Ronnie iti kantin da Cherry. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan Maikari, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Agkuyogkayo a mapan idiay abroad, Manong? Wen, adingko. Ikarkararagko a sapay koma ta napiakayonto amin nga agkakadua idiay, Manong. Mailisikayo koma iti aniaman a peggad. Agyamankami, adingko. Dayta nasam-it a balikasmo ti balonmi a mapan idiay gubatan. Nagpintasen ti kapiduam. Nakitak idin, ngem balasitang pay idi. Ita, balasangen a nakapimpintas. Kunakto met kenka. Napintas ken nasingpet ti kapiduak. Jerry, napintaska kano, kuna ni William. Sige, inkamin. Ta amangan no mapanawankami. Ania ti imbaga ti kapiduam sakbay a pimmanawda? Mangrabrabak la siguro, Nang. Naragsakanka met, anakko. Saanmo latta kadi a napunas ti riknam iti daydiay a soldado? Ay, italimengko laeng iti kaunggak ti marikriknak, Nang. Ania ngarud ket adda met nagasgasat a babai iti biagna. Wen, anak. Uray adda riknam iti maysa a tao, no adda nakauna, ay, awan mabalinmo. Wen, Nang. Isu ngarud diay kunak nga italimengko latta iti kaunggak daytoy a panagayat. Makasarakkanto iti napudno nga ayat iti husto a panawen ken gundaway. Diak ammo no dumteng pay dayta a gundaway, Nang. Awan met maksay kaniak no agtalinaedak a balasang iti inggat-inggana. Ay, saan a kasta, a. Kasano no awanakton? Asino pay ti katakunaynaymo iti biag? Dinak kadi tulongan nga agdalus, balasangko. Nalawa ti dadalusan ditoy balay. Trabahom dayta, Nana. Sika ti caretaker. Siak met ti amo, ta siakto ti asawa ni William. Kua, kiddawek a tulongannak koma, ta marigatanak nga agdalus. Dakkel unay toy balayda. Dalusam ti umuna a kadsaaran ita. Inton bigat ti maikadua a kadsaaran. Kasdiay, no saanmo a madalusan amin, dinak ibibiang nga amom. Dalusam ti kuartok, ta adda papanak. Daytoy kadi ti asawaen ti anakko. Bastos, sadut, ken dugyot. Ha, diak la ketdi maanusan a kabbalay ti kastoy a tao. Ambisiosa, uray koma no saan a nagraw-et. Nabatik ti walletko idiay kuartok. Saanmo kadi nga innala? Saanak nga agtatakaw. Ken saanak pay nga immuneg idiay kuartom, ta diak pay nalpas a nagdalus. Ditoy pangipananda kadagiti nasugatan ti nangidestinuanda kadata. Tumulongta a mangipan kadakuada idiay pagagasan. No kastoy a gubat, kaasi dagiti mairaman a sibilian. Saan la nga sibilian. Pati datayo nga adda iti adayo, ket kiniddawda ti tulongtayo kadagiti kaaliadotayo a pagilian. Ay, unayen dagiti umay daiyeg a nadangran a soldados. Ay, adda naputdan iti ima. Adda naikkatan iti saka. Ken adda pay. Nay, adda manen isangpetda a naka-stretcher. Ay. Umayka, sabtenta ida. Ay, adda manen. Manayonan man ngaruden ti nasugatan a soldado. Wen ngarud, kaasida met. No apay ngamin a palubosan dagiti pangpangulo iti pagpagilian ti gubat. Wen ngarud, adu ti mairaman. Kunatay maysa a gayyemko, a no kano adda saan a pagkinaawatan ti dua a presidente, isuda laengen kano ti agdinanog. Saandan nga idalan iti gubat. Nay, nakapasiarka met ditoy balay. Kasano idiay balay ti soldado? Pimmanawak pay, ta madama ti dalus ti caretaker. Agsubliakto inton madamdama, Tatang. Sumurotak, ta innak man met kitaen ti balay ni William. Ania ti aramidenyo idiay? Innak laeng met kitaen a wenno pasiaren ti balay ti agbalin a manugangko. Mapanak inton madamdama. Nakadalus ken nakaluto met siguron ti caretaker. Nakaluto, kunam? Ay, idiayak man met ngarud a mangan. Imbag a, no inlak-amnakayo, Tatang. No dinak inlak-am, ay ket kanek diay kanenna koma. Paglutuem iti sabali, ta isu ti kanenna. Kumusta ngata met da Manong Ronnie idiay napananda a gubatan, Nang? Ay, kasano ngay a maammoanta? Ay, ket awan kano met signal idiay. Nagrigaten ngay ti sasaadanda idiay? Makapadanag met ti kastoy. Ita pay a natuntonanda ti kabagianta. Adda met pagdandanaganta. Pannakairanranana a nagkaduada ken ni William a naidestino iti gubatan. Agkaduada pay nga immay nagpakada. Sa ket nadlawko, tinaliawnaka ni William idi pimmanawda. Sayang dayta a panagtaliaw, Nang. Adda met ngarud kaayan-ayatna. Ay, dumanonto met la ti panawen nga addanto agarem kenka. Saanka a maawanan iti namnama ta ubingka pay met. Saanko a tarigagayan nga adda agarem kaniak, Nang. Dimo maibaga dayta, ta ditay ammo ti pasamak ken gundaway. Adda dagiti banag a saantayo a namnamaen, ngem mapasamakda kabayatan ti panaglabas ti panawen. Kaano ti planom nga ipapan idiay balay ti soldado? Apay a damagem, dimo kuna a sumurotka met? Dakes kadi no mapanta a dua? Kitaenta laeng met ti balayna. Awan ti aggatang iti lakom idiay. Ni laeng Vina ken ti caretaker ti adda idiay. Ay, saanak met a mapan aglako idiay ket mapanak agpasiar. Parke kadi idiay ta inka agpasiar a kunam? Apay ngarud a sika ket mapanka met? Saanak a mapan agpasiar. Innak agkita no adda mabalinko a pakairanudan idiay. Pakairanudan? Ania ti kayatmo a sawen? Ay, dimon damagen. Diskartek daytoy. Ne, asino dayta kaduam, balasangko? Apay nga immay ditoy? Isu ni tatangko, Nana. Apay a kasla sabali ti panagkitayo kenkuana? Ania kadi ti umayna aramiden ditoy? Na, apay a damagam? Siak ti maysanto a bumalay ditoy. Dikan agdamag pay. Dakes kadi ti agdamag, balasangko? Awan ngamin kaes-eskanna ti damdamagam. Oh, nakalutoka kadin? Nalpasen. Ngem para iti dua laeng a tao ti inlutok, balasangko. No para iti dua a tao laeng ti inlutom, kanenmi ken ni tatangko. Mangilutoka laengen iti sabali a kanem. Ha? Nagbastos metten dagitoy nga agama. Makitkitam kadi pay ti kaayan-ayat ni William? Ania kadi ti naganna? Vina ti naganna, Nang. Adda idi ti pannakakitak kenkuana idiay tiendaan. Saan kadi nga am-ammonaka? Dinaka kadi pansinen no kasdiay nga agsabatkayo? Saankami unay a nasideg iti tunggal maysa, Nang. Kasla napannakkel man, manipud addan relasionda ken ni William. Saan kadi a nabiitda laeng a naaddaan iti relasion? Wen, Nang, agad-adalkami a dua ken ni Vina iti maymaysa a pagadalan. Nadistino met ni William iti asideg ti pagadalan. Ta addan sa nakaibaonanda idiay. Ah, sadiaymo ngarud a nakita ni William? Wen, Nang. Ni Vina ti nakitak nga immuna nga immasideg ken ni William. Nakiselfie. Idi kuan, nagbalinda nga aggayyem. Kasla ni Vina ti nangaramid iti pamuspusan tapno naginasideg ti riknada, kasta kadi? Kasla kastan, Nang. Adda ngamin idi ti kasla inaramidda a checkpoint iti asideg ti pagadalanmi. Dita bangir a kanto, Nang. Wen, malagipkon. Pasaray adda soldado dita bangir a kanto. Gapu ta maatap idi nga adu ti rebelde a magmagna dita nga agturong idiay bantay. Saan sa kano nga agbayag ti gubat? Ta nagtutulaganda nga adda ceasefire ti dua nga agkabusor. Nasayaat met tapno pagawidendatayo. Ay, mairamramantayo ket ditoy. Imbag ketdi a, ta saantayo a karaman a maibaon iti battleground. Wen ngarud, bareng makaawidtayon. Malagipko gayam ti kapiduam. Nabayag kadi a saankayo a nagkita? Ubbingkami pay idi pimmanawkami idiay lugar da Papa. Nabatida idiay lugarmi. Ngem idi kuan, immalisda met laeng. Oh, kasla nakunam nga idiaykayon siudad a nagkita? Pudno dayta, bro. Dinak pay ngarud nabigbig idi nagkitakami. Nanganak idin iti kantinda. Ngem sumagmamanon a tawen ti napalabas. Idi laeng naidestinokami iti daydiay a banda ti siudad. Adda display nga arak ditoy salas. Kasla mayat ti uminum, a. Kua, display ni Sir dagita. Saanyo koma a pakibiangan. Naimas la ketdi dagitoy nga arak. Ay, inka man mangala iti baso, ta uminumak man ditoy salas. Ania? Uminumka ditoy salas? Ay, saan koma met, a. Nay, asinoka koma a mangiparit? Siak ti ama ti agbalin nga asawa ni William. Naawatam? Agasawadanto ngata. Agparparikna kaniak a kasla saanda nga agkatuloyan. Apay koma a saan? Inyeg kadi ni William ni Vina ditoy no dina asawaen? Kasta ngata nga agpayso. Oy, tay baso nga ibagbagak. Inka mangala. Kunak man no awan kuartam. Apay ngarud a nakainumka? Mayat gayam a pagpasiaran ti balay ni William. Naimas ti makan ken naimas ti arak daydiay. Nanganka idiay? Ay, adda kadi pay arak daydiay ket awan met ni William? Adda, stateside nga arak kunam man. Naglamuyot nga agayus iti karabukob. Ay, insarakmo man ngaruden a dayta ngiwatmo iti arak. Ania koma ti pakasiknaram ket dimo met kuarta ti gatgatangko iti arak? Ken libre daydiay, naimas pay. Dayta ti paglaingam. Dika pay met ngamin agagawa tapno maaddaanka iti trabaho. O di agtrabahoakto no kayatko. Dinak mandaran no dimo kayat ti makaraman. Dayta makidawdawat a kanayon ti ammom. Saanka ngarud a dumawat kaniak iti kuarta, ta dikan ikkan, loko! Mano kadi ti tawen ni Cherry a kapiduam? Inaunaak iti 6 a tawen. Kuentaem no mano, 29 ko ita. No 29 mo, inaunaka iti 6. Kayatna a sawen, 23 na ita. Wen, bro, 23 na itan. Apay kadi a damdamagem? Kua, nadamagko laeng, bro. Nagpintas daydiay a kapiduam. Sabagay, napimpintas ngem ni Vina a kaayan-ayatmo. Pudno ti kunam, bro. Inkarim sa met ken ni Vina nga agkallaysakayo apaman a makaawidka, saan kadi? Depende no ania ti kayat ni Mami. Madlawko ngarud, ket kasla saanka pay a nakasagana a mangikallaysa kenkuana. Kasta ngarud, bro. Ania ti aramidek? Inka kadi manen isarak dayta ngiwatmo iti arak? Ay, aglisika iti pagnaak. Apay a damagem no papanak? No adda met papanak, saanmo met a damdamagen. Basta makitak nga adda awitmo a basket ken bigao, apay koma a damagek ket ammokon nga inka aglakaw? Makapaawan ganaska a kasarsarita. Panawanka man laengen. Damag, damagka. Addaka manen. Ania manen ti umaymo aramiden ditoy balay ni Sir? Kasla sinoka metten nga agsasao kaniak, sika a caretaker? Inted kaniak ni Sir ti karbengak a mangkita ditoy balayna. Kasta met ti inana. Impiarda kaniak daytoy a balay. Aglisika iti pagnaak. Umunegak. Inka mangiruar iti baso ta uminumak. Ti kadi display manen ni Sir ti inumem? Ania koma ngay? Dimo kuna nga adda display tapno isu ti inumek? Kaslaka kalalaingan. Kayatmo ta ayabak ti ina ni Sir? Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan Maikari, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, naragsak ni Cherry, ngem naibagana iti inana nga italimengna laengen iti kaungganna dayta a riknana. Iti met ayan da Nana Nati, nadlawna ti kinabastos dagiti agama a Max ken Vina. Iti panaglabas ti aldaw, makaaw-awid da William ken Ronnie idi nadamagda nga adda ceasefire a mapasamak. Kabayatanna, napan manen ni Max iti balay da William. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan Maikari. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Ti kadi manen display ni Sir ti inumem? Ania koma pay ngay? Dimo kuna nga adda displayem tapno isu ti inumek? Huh, kaslaka kalalaingan. Kayatmo ta ayabak ti ina ni Sir. Heh, ditaka man laengen. Siakon ti mangala iti baso a paginumak. Oh, nagbastosen ta immuneg lattan. Mabalin la koma nga awagan ni William, ta ibagak ti aramid dagiti agama. Apay a tinaliawmo ni Tatang a kasta ti langam, Nana? Kasuronmon sa met ni tatangko. Ay, saan koma met a basta mapan dita uneg a manginum kadagiti display ni William. William, kunkunam lattan iti agbalinto nga asawak. Kayatmo ta pagawidenka? Ay, sir, kunak koma. Anianto ngata ti maibaga ti ina ni Sir William no pagawidendak? Ania koma ngay ti maibagana? Madi ngarud ti aramidmo, isu a pagawidenka. Nasingedkami nga aggayyem iti ina ni Sir William. Amin nga ibagak iti inana ket patienna. Addaka met gayam, Nang. Nagbiitka met a napan idiay tiendaan. Bassit laeng met ti ginatangko, ta nagatangmo ti dadduma idi sika ti napan idiay. Siakton ti mapan no adda gatangen. Saankayo a makaawid iti nadagsen. Napigsaak pay met, anakko. Wen gayam, nakitak met ni Vina a magmagna idiay tiendaan. Idiay met tiendaan ti nakakitaak kenkuana. Ngem awan met bag nga iggemna no makitienda koma. Naka-shorts iti nakitkiting a magmagna. Ay, kasta met ti itsurana itay. Kurang sa ti telana. Isu a kasdiay a nagkiting. Saan met siguro, Nang. Talaga a nakiting siguro ti ginatangna, ta saan met nga isu ti nangdait. Ay, diak man ammo, ngem diak magustuan a kitaen ti kasdiay a panagkawkawes. Adun ti kakasta ita, Nang. Kunam lan kalaingan dayta a caretaker ditoy, a. Uray siak ket kasuronko metten daydiay a baket. Agbartekak man, ta butbutngek daydiay a baket. Ania ti aramidenyo, Tatang? Kumporme ti aramidek tapno makigtot ket pumanaw. Napananna aya? Nasabatko met dita ruar. Amangan no mapan makitienda. Pangal-alaanna gayam iti pakichichiendana. Awan met ditoy ni William. Ay, wen ania. Pangal-alaanna nga agpayso. Saanko met nga inikkan iti impaw-it ni William. Damagemto man kenkuana no asino ti mangmangted iti kuarta. Nakunana met ketdi, agayyemna kano ti ina ni William. Amangan no ti ina ni William ti mangmangted iti kuarta. Ne, mayat met ti isemmo a sumungad, bro. Addan sa ket pakaragsakam, a. Masigurado ka saan la nga siak ti maragsakan, bro. Ha? Sigurado a pati sika. Ania ngamin dayta aya, bro? Ibagam a. Mapagawidtayo kanon inton umay a lawas. Pudno kadi dayta? Agawidtayo idiay Pilipinas? Dayta ti imbaga ni Major idi nagkitakami. Mangasawaka kadin inton sumangpettayo idiay Pilipinas? Diak man ammo, bro. Kasla saanak a nakasagana. Ha? Ket no agkallaysakayo koman ken ni Vina, sakbay nga umaytayo ditoy? Imbag ta imbagam nga itantanko pay ti kallaysa. Dakkel a yamanek kenka ti imbalakadmo kaniak, bro. Kayatko ngamin a maam-ammom a nalaing ni Vina, bro. Imbag ta simmangpetkan, Baket Nati. Pangal-alaam gayam iti pakitientiendam. Ne, apay a nadamagmo dayta? Diak napanunot no pangal-alaam no saan a dinamag kaniak ni Tatang. Ha? Ah, kua, ti ina ni William, ipawpaw-itna kaniak. Apay kadi? Ikkannak iti impaw-itna. Saan met a para kenka ti impaw-itna. Para kaniak daydiay. Saan kadi a pawpaw-itannaka ni Sir William? Para kaniak met daydiay. Saanmo a biangan. Saanko a bibiangan ti kukuam, ta adda met kukuak. Isu a saanmo met koma a biangan ti impaw-itda kaniak. Ania kadi ti ar-aramidem? Apay a luklukatam ti ridaw ti kuarto ni Sir William? Awan bibiangmo, ta katulongka laeng ditoy. Saanmo koma a bibiangan ti kuarto ni Sir. Agurayka man, sika a caretaker. Saan kadi nga imbagak a makaramanka iti dimo pay naramanan no biangannak? Ha? Dinak asitgan. Balbalaaganka. Sinoka koma a mangbalaag kaniak? Agurayka man. Dinak asitgan, kunak! Sino koma ti mangikaluya kenka ditoy, ha? Pumanawak man laengen. Ditakan! Ay! Uray sadino ti papanam, kamatenka! Dinak suroten no dimo kayat a mangayabak iti pulis! Pulis? Hay! Padasem ti agpakita pay ditoy, ta pagbabawiam, sakbay a sumangpet ti pulis a kunkunam! Anay ko! Sino ti nangdalapos kaniak? Nagtagsen pay met ti awitko. Ay na, pasensiakan, balasangko. Adda ngamin mangkamkamat kaniak. Pangngaasim ta tulongannak. Darasem ngarud, nana. Agluganta iti nakaparada a tricycle. Agyamanak, balasangko. Amangan no maabutannak ti mangkamkamat kaniak. Ala, Manong, patarayemon ti tricycle. Diretso idiay kantin. Asinokayo kadi, nana? Asino ti mangkamkamat kadakayo? Siak ni Nati. Ti met ama ti kaayan-ayat ti anakko ti mangkamkamat kaniak, basang. Ha? Kamkamatennakayo ti agbalin nga abalayanyo, nana? Saanko nga ipalubos nga asawaen ti anakko daydiay a bastos. Saan a maikari iti anakko. Apay a kinamatnakayo, nana? Imparitko ngamin a lukatanna ti ridaw ti kuarto ti anakko, balasangko. Asino kadi dayta kaduam, anak? Isu kano ni Nana Nati, nanang. Nagpaarayat ta adda mangkamkamat kenkuana. Isu nga inkuyogko ditoy, nang. Ay, mabalinmo ti agyan ditoy balaymi, kabsat. Ay na, agyamanak kadakayo. Nasingpetkayo nga agina. Anusam laeng a ti balaymi ta bassit. Maysaak a balo. Ni Cherry ti anakko. Ubing pay idi pimmusay ti amana. Uray bassit ti balay, no nasayaat ti panagpuspuso ti bumalay, kabsat. Wen, kabsat. Ket awagannak laeng iti naganko nga Ella. Awagannak met ngarud iti Nati. Awan pay met naluto idiay kusina, Tatang. Ayan kadi ni Baket Nati? Napnapanam ngamin aya. Itay pay a pimmanaw daydiay a baket. Itaka laeng a sumangpet ket nay, sumipngetan. Napankami nagpasiar iti gayyemko. Ay, mabisinak, ngem awan met makan. Napanan ngamin ni Baket Nati? Kinamatko itay, ngem kasla kabalio a timmaray. Diak nakamatan. Apay a kinamatmo? No ngay mapan agpulong ita iti ina ni William? Ibagam a saan a pudno ti impulongna. Ibagam nga intarayanna ti trabahona, isu a pimmanaw. Ay, asino pay ngay ti agluto kas kada agdalus? Isu pay ti gumatgatang iti makan ditoy. Ay, wen gayam ania. Dandaniyo payen maibus ti display ni William nga arak. Adda kadi met la nasarakam a pakitangdanan ita nga aldaw? Dika man mangdadael iti mood. Heh, kasta kadi lattan? Uray koma no tulongannak met nga aglako, tapno adda met pakairanudan kenka. Dimo naawatan ti imbagak a saanka a mangdadael iti mood, a? Ay, naggapuka kadi manen idiay ayan ni Vina? Wen, pinapanawko diay caretaker idiay. Bareng sikanto ti alaenda a caretaker idiay. Nagsayaaten ngay no siakto ti caretaker. Saanakon a mapan agisursor iti natnateng. Ay, nagpudot ti mapan agisursor iti lako. Isu nga ita pay laeng, agyamanka kaniak, ta irimremediok ti pagnam-ayam. Daytoy gayam ti pagsapulanyo, Ella. Mayat man ta asideg iti pagadalan daytoy a kantin. Isu ti napanunotko a pagsapulan idi ubing pay ni Cherry. Nasayaat daytoyen a pagsapulan. Imbag ta nasingpet ti anakmo a mangtultulong kenka. Ay, wen a. Nakunam nga adda anakmo. Ayan ti anakmo? Adda trabahona iti adayo. Ngem namnamaek a dandanin sumangpet. Ah, kasta kadi. Sapay koma ta makasangpet ti anakmo. Dayta ti kanayonko nga ikarkararag. Sapay koma ta sumangpeten. Tulonganka nga agkararag para iti isasangpet ti anakmo. Mabalintay kanon ti agawid, kuna ni Major. Nagsayaaten. Makaawidtayo met laengen. Masurpresa la ketdi da Auntie Ella ken Cherry no kellaatek ti mapan manen idiay kantinda. Sumurtak man met no mapanka idiay, bro. Areglado, basta sika, bro. Adda parikutko, bro. Ha? Diak ammo ti aramidek. No mabalin, diak kayat ti mangpasakit iti tao. Ha? Asino ti saanmo a kayat a saktan, bro? Ni Vina. Naamirisko a saanko a kapkapnekan. Kasano itan? Ket addan idiay balayyo. Nabayagmo kadi nga inarem? Saan. Isu ti nangarem kaniak. Ania? Agpayso kadi ti ibagbagam? Kanayon idi nga umasideg, nagsinningedkami. Ita la nga naamirisko a saanko gayam a kapkapnekan. Inta man ngarud idiay balay da William tapno makitak met. Siakto ti caretaker a kunam. Ay, ket inta, a. Diay met la anakta ti adda idiay. Kasla reyna idiay. Nagmayat ket no agyantayo met idiay a balay. Nagdakkel, kunam man. Ay, inta ngaruden, a. Ta magagaranak met a makakita iti balay ni William. Ay, balaydanto ken ni Vina. No sikanto met ti caretaker, agyanta met idiay. Agsardengak metten nga aglako kadagiti kabalbalayan. Ay, mabalinkon ti agsikkawil idiay dakkel a balay. Ket wen a, nagmayat idiay. No pumanaw ni William, ket datayo laeng ti mabati, o di maaramidtayo ti kaykayattayo. Intayon idiay military truck. Itulodnatayo idiay airport. Mabalintayon ti agawid, bro. Ay na, dayta ti ur-urayek, bro. Makaaw-awidakon. Amintayo, ket dayta ti tagtagiuraytayo. Ti mapalubosan nga agawid idiay Pinas. Mausartayo met laengen ti cellphone-tayo no makapantayo iti adda signalna. Pag-charge-antayo ngay, ket awan met kuryente ditoy. Nadadael amin a linia ti kuryente dita asidegtayo gapu iti gubat. Ay, wen gayam ania. Ay, makasangpettayo pay sa mabalintayon nga usaren ti cellphone-tayo. Ay na, bimmaddektayo manen ditoy Pilipinas, bro. Inta ketdi mangkita iti mabalinta a paki-charge-an iti cellphone-ta. Ala, sige, bro. Awan pay met diay military truck a mangsukon kadatayo. Ibagak iti maysa a kaduata nga urayendata bassit no addan diay pagluganantayo. Amintayo ket mapan met agbirok iti mabalin a pag-charge-an. Ay, maawagak met laengen ni Mami. Ha? Kunak a no ni Vina ti umuna nga awagam. Bro, mabalin nga itedmo kaniak ti phone number ni Cherry? Areglado. Itedko no malpas a ma-charge ti cellphone ko. Lobat ngamin. Natey, cellphone mon sa met dayta agriring dita rabaw ti lamisaan. Cellphone ko kadi dayta. Mabiit ngarud ta umayko kitaen. Ni, ti anakko ti umaw-awag. Sungbatak. Hello. William, anak, sika kadi nga agpayso daytoy? Ayanmo? Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan Maikari, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero. Ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagdinnungpar da Nana Nati ken Cherry idiay tiendaan. Nagpaarayat ni Nana Nati ken ni Cherry. Inkuyog ngarud ni Cherry ti baket iti balayda. Nagsinninged da Nana Nati ken Nana Ella. Kabayatanna, nadanon ti panagawid dagiti soldados. Ket inawagan met a dagus ni William ti inana. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan Maikari, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Hello, William, anak. Sika kadi nga agpayso daytoy? Ayanmo? Agduaduakay kadi, Mami? Iho, awanak idiay balay. Pinapanawnak ti ama ni Vina. Ania? Apay a pinapanawnakayo? Apay a napan idiay ti amana? Kanayon nga adda idiay. Ininumna payen dagiti in-display nga ar-arak. Ania? Ayanyo ngarud ita, Mami? Tinulongannak ti maysa a nasingpet a balasang. Inyawidnak ditoy balayda. Ibagayo ti address-na, ta umayak a dagus dita, apaman a makasangpetkami. Sige, ibagak ti address. Ket urayenka ditoy, anakko. Oh, apay a makapungpungtotka? Kalpasan nga adda nakasaom iti cellphone-mo, bro. Dagiti ayup nga agama. Pinapanawda kano ni Mami idiay balay. Ania? Rimmuar a talaga ti usto nga ugalida. Kunakon ket, saan a nasayaat ti kababalinda. Isu met la gayam a pinaritannak a mangikallaysa kenkuana, bro. Idi pay laeng a saan a nasayaat ti kababalinda. Agtatakaw pay iti mula dagidiay, idiay awaymi idi. Oh, imbag la ketdin ta saanak a nailaw-an kenkuana. No makadanontayo, mapanak a dagus iti address nga imbagana. Kitaek man ti address. Oh. Ni, address met da Auntie Ella daytoy. Ania? Ni kadi Cherry ti imbaga ni Mami a nangtulong kenkuana? Natey, makasangitka itay adda kasasaom iti cellphone-mo. Ngem ita, naragsakka metten. Adda kano ditoyen ti anakko, Ella. Madamdama laeng, umay ditoy. Mabalinmo met ngaruden a papanawen dagiti adda idiay balayyo. Apay ngamin a nagpammarangka a caretaker? No saanko nga inaramid daydiay, saanko a naduktalan ti kababalinda nga agama. Sabagay, nalaingka met ta napanunotmo dayta nga inaramid. Masiguradok a saanen a kayat ti anakko daydiay a babai gapu iti nagmadi a panangtratoda kaniak kabayatan ti kaawanna. Ay, ngem naturedda man, ta papanawenda ti tao a nadanonanda iti balayyo. Diak mailadawan ti kinadakesda nga agama. Awananda iti bain. Pinagbalindak ketdin a tagabu iti bukodko a balay. Mabalin la koma a mandarak ti anakko a sika ti armenna, balasangko. Unayen, Nana. Adda ay-ayatek iti nalimed, ngem dinak ngamin armen, Nana. Dumtengto latta ti nasayaat a tao a para kenka, Basang. Nasayaat ngamin ti kababalinmo nga ubing. Agyamanak unay, Nana. Uray ti anakyo. Makasarakto latta iti nasayaat a kas kinunayo. Hustoka. Mamatiak a no nasayaat ti maysa a tao, saan a baybay-an ti Apo. Nangruna no kanayon a dumawat iti kaasina. Nabayag kadi a saankayo a nagkitkita iti anakyo, Nana? Sumagmamano a bulan, balasangko. Ngem kunana met nga umay kanon ditoy. Adda ngaruden mangsalwad kadakayo kontra iti agbalin koma nga abalayanyo, Nana. Ay, pulos a diak anamungan nga agbalin nga abalayak ti kasdiay a tao. Bastos, naulpit, ken sadut. Mabalin kadi nga agdiretsota iti address nga imbaga ni Mami, bro? Areglado, bro. Anytime, kaduanka. Saanka unay nga agruppanget. Madamdama laengen, makadanontayon. Masuronak iti inaramidda a panangpapanaw ken ni Mami. Sabagay, no siak met ti nangaramidanda iti kasta, saanko ida a mapakawan. Ni met ngamin Mami, kunana nga agpammarang a caretaker. Dina ninamnama nga irurumen ken madi ti aramidenda kenkuana. Imbag la ketdin ta adda nasayaat ti panagpuspusona a nangtulong kenkuana. Kasano ngata ita ti balaymi? Dagiti ngata adda idiay? Maduktalanto dayta, apaman a makasangpetka. Umuna nga innak sukonen ni Mami iti ayan ti nangtulong kenkuana. Iyawidko, ket papanawek dagiti adda idiay. Papanawem? Agraman ni Vina? Isu ti innalak a kadua koma ni Mami. Ngem ti met amana ti kaduana a napan ketdin idiay balay. Uray koma no dida pinapanaw ni Mami. Nagdakkel ken nagpintas metten daytoy a balay. Ay, nagmayaten no siakto ti caretaker ditoy. Dayta ti kayatko a mapasamak. Isu a pinapanawko diay sigud a caretaker. Kayat ngata ni William a dakayo ti sumukat a kas caretaker? Apay ketdin a saan? Awan ngaruden diay caretaker. Ibagatayo latta a pimmanaw ta dina kayat ti agtrabaho, o dinalpas. Kaano ngata nga agpayso a sumangpet tapno agkallaysakamin? Ay, ay na. Ita pay laeng, maibagakon a naggasatka, anakko. Mairamankami metten a iti dayta a kinagasatmo. Ammok ngamin nga inaramat ti utekko, Nanang. Mami, addakamin ken ni Ronnie a gayyemko. Agyamanak, anakko. Diak ammo no anian ti kasasaad ti balay manipud pinapanawdak idiay. Agyamanak unay ti Apo, ta dinakayo binaybay-an. Wen, anakko, nasingpet dagiti agina a nakidagusak. Kabagian ida ti gayyemko met laeng a soldado. Ha? Kasta kadi, anak? Ala, umunegtayo dita kantin, ta kasaom ida. Wen, Mami, talaga a kasaok ida. Agyamanak kadakuada. Kalpasanna, agawidtayon idiay balay. Sika ti anak ni Nati? Ay, imposible daytoy. Siak, Nana. Agyamanak unay ti panangpasangbayyo ken ni Mami ditoy balayyo. Nakita ti anakko nga agtartaray kano idiay tiendaan. Isu a tinulonganna. Inyawidna ditoy. Ay, dina ammo nga isu gayam ti inam. Ayanna kadi, Nana? Awan sa met ditoy. Adda idiay kusina, barok. Ay, mabiit laeng ta ayabak. Cherry! Umayka man ditoy! Umayen, Nanang. Adda itan. William? Sika ti anak ni Nana Nati? Diak impagarup. Awan sabali, Cherry. Ket agyamanak unay iti kinasayaatyo. Iyawidko ni Mami. Ngem agsubliakto ditoy. Mabalin? Ha? Agsubli, kunam? Kaano ti panagkallaysayo ken ni Vina? Awan ti maangay a kallaysa. Iti daytoy nga inaramidda ken ni Mami, diak mapalabas. Cherry, ulitek ti agyaman kadakayo ken ni Nana Ella. Addakan, William? Agkallaysata kadin? Dinak arakupen. Ah? Ania ti inaramidyo ken ni Mami? Oh, saan met nga im-immay ni Mamim ditoy? Ay na, William, mailiwak unayen kenka. Mami, umaykayo man. Addakon, anakko. Dagitoy ti nadangkok a nangpapanaw kaniak. Ha? Sika ti ina ni William? Saan kadi a caretaker ka? Saanmi nga ammo nga isu ti inam, William. Isu a pinagbalinyo a katulong, kasta kadi? Awanankayo iti bain! William, dinak koma met kaunget. Talaga a saanko nga ammo nga isu ti inam. Isu nga inrurumenyo, kasta kadi? Dakeskayo! Aggayyemkami ken ni William. Naibagana idi sakbay a mapankami idiay abroad nga ikallaysana kano ni Vina. Ngem imbagak nga itantanna pay laeng. No kasta, ama ni Vina ti nangkamat ken ni Nana Nati? Dayta ti pudno. Idi immawag ni William apaman a nakasangpetkami idiay airport, imbaga ni Nana Nati ti napasamak. Nairanasiak ti nakakita ken ni Nana Nati. Ammom kadi nga idi addakami idiay abroad, nasaona a ni kano Vina ti nangarem kenkuana. Dina kano kapkapnekan ni Vina. Apay a pinagyanna idiay balayda? Nagdennada kadin? Pinagyanna ni Vina idiay, ta dina kayat nga agmaymaysa ti inana no pumanaw. Ngem dina ninamnama a naulpit gayam dagidiay. No kasta, saan a natuloy ti kallaysada? Idi pay addakami idiay abroad a naibaga ni William no kasano ti panangliklikna ken ni Vina. Ngem ti pasamak ita ti mamagsina kadakuada. Saan kadi a sika laeng ti imbagak a kadua ni Mami ditoy? Ngem apay a tallokayo ditoy balaymi? Immay laeng met pimmasiar da Tatang ken Nanang, William. Makitam kadi ti seradura ti kuartok? Nadadael! Dayta ti makagapu no apay a kinamatnak ni Max. Imparitko a lukatanna ti ridaw ti kuartom. Pakawanendak koma. Nabartekak ngamin, isu a naaramidko daydiay, barok. Pakawanenkayo, ngem iti maysa a kondision. Ania a kondision, barok? Sidadaanak a mangaramid no aniaman dayta a kondision. Pumanawkayon ditoy nga agama, ket saankayon nga agpakpakita pay kaniak no diyo kayat nga idarumkayo iti inaramidyo iti inak. Ania ngatan ti napasamak idiay balayda, William? Masiguradok a papanawenna da Vina ken ti amana. Nakaro met ngamin ti inaramidda. Pinapanawda ti akinbalay. Gapu ta nagpamarang a caretaker, dida rinespeto. Impakitada ti kinataoda a di pay nalpas ti kallaysa. Ay. Isu nga awan ti maangay a kallaysa. Masiguradok a mangnamnama ni Vina a matuloy ti kallaysada. Ngem gapu ta saan a nasayaat ti panagpuspusoda, awanen ti kallaysa a namnamaenda. Kaasi met ni Vina no kasta. Ay, saan a rumbeng a kaasian ti kasdiay a tao. Kaasi kunam idiay. Ngem dina pay ammo a kaasian ti padana a tao. Sabagay, nangruna iti maysa a baket a kas ken ni Nana Nati. Pakawanendak koma, Nana. Saanko nga ammo a dakayo ti ina ni William. Sige, magun-odmo dayta a pammakawan. Agyamanak unay, Nana. Napakawandak met laeng. Ngem dina kayat a sawen a matuloy ti kallaysa. Saanka a maikari iti anakko. Ania? Pangngaasiyo, Nana. Ay-ayatek unay ti anakyo. Ladingitek, ti kayatko a para iti anakko, ket diay addaan iti nadalus a panagpuspuso. Uray marigrigat, no la ket dina irurumen ti padana a tao. Ikarik nga agbaliwak, Nana. Matuloy koma met laeng ti kallaysami. Ti panagasawa, Ket rumbeng a mabuyogan iti nasin-aw a panagayat ken respeto. Kasano ket awanen panagayat kenka ti anakko? Dinaka kadi pinakawan ni William? Ay, nagsayang no saan a matuloy ti kasaryo. Sayang a talaga. Nagmalasen ngay. Ay, no saan a gapu iti kinamammartekmo, Max, dimo koma pinapanaw ni Nati idiay balayda. Ha? Isu met gayam ti ina ni William. Ay. Ania ti aramidek? Masapul a matuloy ti kallaysami ken ni William. Ngem kuna met ni William a dinaka kayat a makita idiay balayna. Wen ngarud, nanang, adda pay ket agbambantay iti gate-da. Awan kano ti umuneg no awan pammalubos ni William. Nagsayangen a namnama. Balitok koma, ngem bimmato pay. Dayta ngamin kinalaingmo nga uminum iti arak, Max. Ay, naisagmak ket ngarud ti mayat koma a masakbayantayo. Bro, inta man agpasiar idiay ayan da Cherry. Ay, ket wen a, talaga kadi a dinispatsiam ni Vina? Saan a maikari ti panagayatko daydiay a tao. Asino ngarud ti maikari, bro? Sapay koma ta maikariak iti kapiduam, bro. Ay na, bro. Kasano a maammuam no dimo mapan armen? Tulongannak man ngarud a mangarem kenkuana, bro. Ania? Kunak man no naturedka a soldado, bro. Apay ngay a kabutengmo ti sumango iti balasang? Diak man ammo, bro. Naturturedak sa met a sumango iti gubatan ngem ti sumango iti balasang. Apay dayta insalikadmo a patadem, Vina? Masapul nga awan ti sabali nga agtagikua ken ni William no di siak laeng. Kay, ania ti aramidem? Diak maibaga. Ngem no maikkanak iti gundaway, pukawek ti asinoman a tubeng iti pagragsakak. Ay, amangan no imbes a nasayaat ti pagbanagam, ad-adda a dakes no kasta ti aramidem. Diak ipalubos a mapaayak iti planok nga aramiden, Tatang. Ania ti planom nga aramiden? Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan Maikari, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ket ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan Maikari, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Amangan no imbes a nasayaat ti pagbanagam, ad-adda a dakes a kas iti inaramidko. Diak ipalubos a mapaayak iti planok nga aramiden, Tatang. Ta ania koma ti planom nga aramiden? Makaammo ditan no ania ti aramidek tapno matagikuak ni William. Ibagam kaniak no ania ti aramidem tapno matulonganka. Amangan no ad-adda a dakdakes no diyo pinapanaw ni Baket Nati. Amangan no dinatayo pinapanaw ni William idiay balayda. Addaak ditoy tiendaan. Adda met masabatko a soldado. Ngem saan met a ni William. Kasla am-ammok. Sadino ngata ti nakakitkitaak kenkuana? Igagarak a dungpalen tapno agsaritakami. Husto, ta sabali ti taltaliawenna. Anay ko. Apay a dinungparnak? Sorry, miss. Sabali ngamin ti taltaliawek itay. Vina? Sika kadi? No diak agbiddut, sika ni Ronnie. Mabigbignak pay met gayam. Maysaka itan a soldado? Apay nga addaka ditoy lugarmi? Nabiitak pay a naidestino ditoy. Innayondak iti grupo da William. Bassitkami, isu a pinagsisinadakami. Dayta ti bilin idiay ngato. Tatang, malagipyo kadi pay ni Ronnie a kaarrubatayo idi idiay away? Diay kadi nakuttaw nga anak ti kanayontayo a libasen ti mulada? Wen, malagipko pay diay madama ti parotko iti manida idi simmangpet. Inawagannaka idi iti agtatakaw. Isu a napanko met inapa ti inana idi. Apay a nalagipmo daydiay a Ronnie? Nasabatko itay idiay tiendaan. Nakabado metten iti uniform ti soldado. No dinaka kayat ni William, apay no ni Ronnie laengen ti pagpaarmam? Kasta koma met ti ibagak. Sigurado a dakkel met la ti sueldo daydiay a Ronnie. Sabagay, no ania ti inaramidko a nangyasideg iti rikna ni William kaniak, isu met ti aramidek ken ni Ronnie. Mabalin kadi ti umay pumasiar? Day, sika met gayam, natay. Umayka latta iti aniaman nga oras. Silulukat latta toy balay wenno daytoy kantin. Kailiwko met ti umay ditoy. Kayatko ti tumulong ta agmaymaysaak ngamin idiay balaymi. Ay, saan kadi nga addan diay anakmo? Adda trabahona, malemton sa sumangpet. Masapa a pumanaw. Sabagay. No adda trabahona, kapilitan nga agmaymaysaka idiay balayyo. Wen ngarud, isu a ditoy ti nalagipko a papanan. Ta mabalinko ti tumulong uray aginnaw laeng. Uray saanka nga aginnaw, mabalinmo latta ti umay ditoy. Maymayat met laeng ti aggunaygunay, ngem ti kanayon a nakatugaw. Talaga kadi a saanen nga agkallaysa da William ken ni Vina, nana? Saanen, balasangko. Nagpakpakaasi ni Vina nga ituloyda koma ti agkallaysa. Ngem saan kano metten nga ay-ayaten ni William. Kasta kadi, nana? Imbag a no saan nga agriri ni Vina, nana. Isu met ngamin ti nangarem ken ni William. Ken no nasayaat koma ti kababalinna, mabalin a masursuro ni William nga ayaten. Ngem kasdiay met ngamin ti ugalina. Addanto latta maserpatna a sabali, nana. Dinak koma kagura iti daytoy nga ibagak, balasangko. Ania kadi dayta, nana? Apay koma a kagurakayo? No mabalin koma, sika ti kayatko a para iti anakko. Saan ket a daydiay a Vina. Ni nana met. Kasano koma a siak ti maikari? Ket dinak pay met inarem ti anakyo, nana. Ay na, kayatnaka ti anakko, balasangko. Ngem mangal-ala laeng iti buelo, ta mabain kano a mangarem kenka. Nay, naka-shorts ka iti nakakitkiting ken sleeveless dayta badom. Papanam kadi? Mapanak man idiay tiendaan, nanang. Kalpasanna, mapanak iti asideg ti nagkampuan dagiti soldados. Apay gayam a nagkampo dagiti soldado idiay? Ania ngata ti makagapu? Diak man ammo. Kunada met nga adda kano nakaibaga a pagpagnaan kano dagiti rebelde idiay adisso. Agturong kano daydiay a dalan idiay bantay. Adda ngata nakitada a nagna a rebelde idiay? No adda, dinangegtayo koma ti pinnaltugan. No ammo dagiti rebelde nga adda soldado idiay, ay magnada a iti sabali. Agpakadata man ketdi, Ta inta mangan idiay kantin da Cherry, bro. Ket wen a, bro. Dayta koma met ti ibagak kenka, ngem inun-unaannak. Tulongannak man ken ni kapiduam. Ania ngay ti maitulongko kenka, bro? Ammomon a. Napintas daydiay a balasang. Dakkel pay ti utangko kenkuana. Kanayonta a mapan idiay, ngem dimo met ngamin armen. Umanay laeng met diay isemmo kenkuana. Iturturedkon nga ibaga. Mapantanto no sardam iti balayda, ha? Uray mapanta no dimo met ibaga ti riknam. Kasano ngay? Da William met ken Ronnie ti nagkuyog. Papananda ngata? Surotek man ida iti nalimed. Sika ngay, bro. Awan kadi pay ar-armem? Adda idi, ngem dina kano kayat ti soldado. Ta dina kayat ti mabalo a dagus. Ha? Ay, mataykan aya, ta dayta pay ti imbagana. Masdaawak man iti daydiay a tao. Makapadismaya. Mangkitakan a ditoy, sakbay a maidestinotayo ti sabali manen a disso. Ha? Awan met idi dakesna, no la ketdi adda mangkursunada kaniak. Ha? Baliktad met. Ngem, di koma nasingpet a tapno inton pumanawka, mabalinmo latta nga ibati iti ayan dagiti dadakkelmo. Ha? Ay, wen ania. Pagan-anok ti tao a dina patgen ken respetuen ti dadakkelko. Sinalbagkayo a soldado. Adda koma paltogko ta paltogankayo. Ha? Pumanawak man laengen. Nagarem gayam ni William kenka, anakko. Nabayag nga intalimengmo dita kaunggam ti panagayatmo kenkuana. Naragsakak, ngem saanko pay a sinungbatan, Nang. Nabiit pay met a nagarem. Adda kenka dayta, anakko. Dakkelkan ket ammom ti nasayaat ken saan. Wen, Nang. Uray ay-ayatek ni William, kitaek pay no kasano ti anusna nga aguray. Wen a, no napudno ti lalaki, saan a sumuko a dagus. Malagipko man gayam. Kasla man nairanrana ti panagkitami ken ni Nana Nati idi kamkamaten ti ama ni Vina. Wen nga agpayso, anakko. Kasla naigagara. Agasem, ta sika pay ti nangtulong kenkuana. Isu a kunak a kasla naigagara, Nang. Ni Ronnie ti masabatko. Dina ngata makita ti kinapintasko. Pagtimkak man. Hi, Ronnie. Ha? Hi, papanam? Ay na. Nagkiting metten ti shorts na. Dita laeng met. Ronnie, ag-selfie ta man a dua ditoy cellphone ko. Kua, agdardarasak. Ha? Inton maminsanto laengen. Sige, ah. Pimmanawen. Ha? Salbag a lalaki. Pinabainannak ketdin. Che, ania koma ita? Makasarakakto latta met a iti adayo a nasaysayaat ngem dakayo ken ni William. Pwe! Apo, agingga't la payag met ti isemmo, bro. Siak ti karagsakan ita, bro. Sinungbatannakon ni Cherry. Ammok a sungbatannaka ti kapiduak. Ta naibagana kaniak idi nga adda nalimed a panagayatna kenka. Ania? Nabayagen nga adda panagayatna kaniak? Wen kano. Nasaktan ti riknana idi dakayo ken ni Vina. Ha? Kasta kadi? Kunam a ni Vina ti nangarem kenka. Ngem ni Cherry, sika ti nangarem. Nangrugi ti panaggayyemmi ken ni Vina idi kiniddawna nga agselfiekami. Kiniddawna ti panagselfiemi idi nagsabatkami itay. Ngem, saanko a pinatgan. Delikadon. Ay, no pinatgam, amangan no ipostna. Ha? Ibagana nga adda relasionyo. Ay, dayta met ti pinanunotko. Isu nga inadaywak a dagus. Saankayo kadi pay nga agkallaysa ken ni Cherry, anak? Ibagakto no makapanak inton malem idiay balayda, Mami. No umannugot, inkamin mangala iti application for marriage mi idiay City Hall tapno makapagkallaysakamin. Kayatkon ti agawir iti apokok, anak. Dumanontayonto dita, Mami. Imbag la ketdin a, ta saan a natuloy ti kallaysami ken ni Vina. No saanak a nagpamarang a caretaker, mabalin a saanta a naduktalan ti madi a kababalinna. Isu a dakkel a yamanek dayta kadakayo, Mami. Nalaingkayo. Aramidek ti amin para iti kakaisuna nga anakko, iho. Awan met siguro ti pangbabalawanyo ken ni Cherry, Mami. Dimo pay inarem, ket naibagak la ngaruden nga isu ti kayatko a manugangen. Ania ngay ti banagna ti panagpatpacharmingmo iti soldado? Ay, baklansa met daydiay a Ronnie. Pinanawannak ketdin. Bakla? Adda aya met soldado a bakla? Ni Ronnie ngay, pinakitaak iti motibo, ngem pinanawannak ketdin. Ha? Bakla ti kasdiay a lalaki. Maysa met daydiay a William. Umuna, intantanna ti kallaysayo. Idi kuan, imbabawina. Ay, salbag daydiay. Sinalbag dagidiay a soldado. Adda la koma gayyemko a rebelde, ta makikappengak kadakuada ket kalabanek ida. Ay, kasanotayo ngata a makabales kadagidiay a soldado? Ha? Apay a nagparintumengka iti sangok, William? Makiasawaka kadi kaniak, Cherry? Wow! Nagpintas a singsing? Wen, William, umannugotak a makiasawa kenka. Ay-ayatenka, William. Agyamanak unay, Cherry. Ay-ayatenka unay-unay. Intan mangala ti papeltayo idiay City Hall. Sika ti matungpal, William. Oh, naidumduma ti kinaragsakko ita. Masiguradok a maragsakan met ni Mami no maammoanna nga immannugotkan nga agkallaysata. Dika pay nagarem. Inaremnakon ni Nana Nati a para kenka. Ah? Kunana a nasingpetka kano ngamin. Magustuannaka kano unay, ta sika ti maikari kano kaniak. Ay, ne. Apay a kasla narba a kadsuoran dayta rupam? Ay, diak la koman napnapan idiay simbaan. Makapasuron. O, sigud met a saanka a mapmapan idiay. Ania ngamin ti napanam idiay aya? Ken apay a nakaro ti rurodmo? Inawisnak ti maysa a gayyemko. Nakitak ketdin iti bulletin board ti simbaan ti nagan da William ken Cherry idiay. Umadanin ti kallaysada. Ne, asino a Cherry dayta? Nakitkitak idi idiay pagadalan. Adda kantinda iti asideg ti pagadalan, nanang. No kasta, dayta ngarud a babai ti nangagaw iti nasayaat a masakbayam koma ken ni William. Adda la koma maaramidak, ta agguloak iti kaaldawan ti kallaysada. Kablaawankayo, annakko. Sika la unay ti maikari nga asawa ti anakko, Cherry. Agyamankami unay, Mami. Agyamankami, Mami. Kablaawankayo, annak. Sapay koma ta agnanayon ti ragsakyo. Agyamankami, Nang. Agyamankami, Nanang. Ay na, ita laeng a nagbalinak a best man. Ket iti pay mismo a gayyem ken kapiduak. Kablaawankayo, Cherry, ken Bayaw William. Ala, intayo amin iti pakaangayan ti resepsion, kakabsat. Agragsaktayo amin idiay. Diak la koman napnapan iti nalimed idiay simbaan. Nakitak la ket ngarud ti ragsakda idiay. Ikarik nga agbalbaliwakon tapno makasarakak met iti nasayaat a kagasatko. Gapu iti ambisiontayo, datayo ket ngarud ti naawanan. Ikarik, anak, agbalbaliwak met. Dakkel ti naaramidak, isu a pinapanawnatayo ni William idiay balayda. Ay, agtitinnulongtayo ngaruden a mapan aglako tapno mapasayaattayo ti biagtayo. Saan a diay mangnamnamatayo a bumaknang ket aramatentayo ti sabali a tao. Wen, nanang, isu a saantayo a maikari nga agnaed iti balay da William gapu iti kinaambisiosatayo. Ditan, papagayam, ti naggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan Maikari, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay.